Hundul ma raja i amak bolak. Olo, terus ma. Salam sehat ma, salam sehat. Lanjut ma, salam sehat terus, lanjut. Iya, salam sehat. Salam sehat ma terus. Iya. Jadi parhobas laho hamu jo, migo cara huraja. Manang na sian pamarenta pe. Hundul ma. Masih ada opat dohot suhut. Santabi di loloan bolon las ni roha. Loloan. I do, sada ma suhut, sada i san, songon i ma bang. Ai, sada bariban. Jadi, songon i ma, asa martatangiang hita. Pabuahon na nangkin buabua taringot di pintu ni angka ulaonta. Nian hami pe angka dongan raja, ndang huboto holan ahu, alai mayoritas do hulala, molo dung do berbentuk angka ulaon songon on, ingkon manerser do. Parjolo ma nian marhusip-husip, selanjutna muse, laos sekalian ma marsungkun saripe. Hulala, ala gokhon raja do hita. Anggo taringot di sungkun saripe ra, nga lengkap ra ibaen halak on. Ia gokhon ni bona hasuhuton, tangkas do i ulaonta di bagasan sadari on. Na margalang raja ma. Manang songon dia pe adat ni galang raja, i do na laho siadophononta. On ma ro bata ni ari binsarna, ingkon di ari sadari on, di ari na uli on. Na laho patupaon ni bona hasuhuton di galang raja. Las ma rohanta, anggo songon hami. Ala gokhon galang raja do on, i ma tadophon. Gabe ma jala horas, hata i tatambahan. Alai saotik tamba ni na nidokmuna i, na manambori. Taboto do, di sagala do hita na laho marulaon. Taboto do i, jala nunga mardalan gokhon. Alai, sahat ma i tonga-tonga ni alamanta i partungkoanta on. Gabe ma jala horas sungkunon nami. Alai boha, amang raja sian sagala. Na sian dos ni rohamuna do dison hita mangkatai, holan i do nuaeng sungkun-sungkun nami saotik. Manjalo, unang be, ison do manjalo, unang do tamu bagunuan. Ison do manjalo, na. Parjolo ma jo suhut. Pada aku suhut. Ama, suhut, pasinabul, dua. Ison do, ison, suhut, pasinabul. Suhut. Baru, lanjut, Pak, Huraja. Huraja, Pak Borsak. Sada. Masih kiri, Pak, masih kiri, Pak. Sada ma. Sada, Sidaguru. Tatubuan. Tatubuan ma na taetong on. Olo. Torus, so. Satu Namoraga. Ungke nunga ibaen silukna asa ipasahaton. Ungke ipasahat silukna asa ipasahat tu lima jujungna. Jadi songon on. Molo masa nuaeng martangiang do Amanta Debata Ompunta Togu Mulajadi. Alai mangkilala ma hita, mamereng ma hita na tadophon on. Aha isi ni ulaon? Atantusi. Jadi ison pasilukon ma bagasan rohanta, martangiang ma hita tu Ompunta Mulajadi. Aha ma na tadophon on? I do tangiangta. Alai molo lobi hurang hatangki, marsiaturan hita. Nga? Jadi. Mandok hata sipanganon ma sian huta suhut Parsinabul. Mangalusi ma sian Balon Onggang sada, mangalusi sian Lambat Limbong sada, mangalusi ma sian Bius Sambing sada, mangalusi ma sian Partahi, sahat ma i ra tu angka na malonta. Songon i ma dohot sian raja i sian Sagala. Molo Partahi, molo Pangguhayun nga ro, Partahi ma, Partahi nasida tano sipanganon. Jadi songon i ma salpu annon sa sipanganon, asa rap manise ma annon hita suhut Parsinabul. Aha ma berita gabe, berita horas, asa rap manangi ma annon hita isi. Parjolo sahali tama hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa di siala asi dohot holongna tu hita ganup marsada-sada. I do di hamuna tua-tua nami ala di huasi sipanganon do na naeng sipasahaton nami. Molo tung pe songon i di hamu angka raja nami na boi tahasagathon di partingkian on. Jumpa ma angka partingkianna boi umbalga sian on na laho boi pasahaton nami tu hamu angka saluhutna angka raja-raja nami. Songon i ma hata saotik sipasahaton nami tu hamu, mardongan mauliate.